Txiag loj loj li no na. Txiag no mas yog dab xias xwb tab sis ua cov tab no mas yuav kom zoo mas yeej tsawg tsawg twb yog 17 feeb na. Tus tab no 17 feeb mas thiaj zoo. Ho daim ntawm no, daim txiag qhov rooj no mas nyob ntawm nyiam tab sis ntawm no kuv ua dav 60 no, daim nruab nrab no dav 60 ces thiaj zoo na. Ces ntawm no yog, twb yog 17 thiab 17 tom no, tus no los 17 thiab ces lub no twb yog luag tau ib daim txiag qhov rooj twb yog luag tau 1 mev na. Mas nej ua tau cov txiag qhov rooj li no yog ib qho zoo heev na. Tom qab tsis muaj ntoo lawm, ces yuav tau ua thaum muaj ntoo. Lub tsev no kuv kuj ua tau plaub xyoos no tab sis tseem tshiab kawg thiab, ntsia hauv no ces tseem tshiab kawg. Saum no ces yog kuv lub rag saum no. Yog ua tau zoo li no mas nruab hnub nrig los yog ib yam li, txawm tias sov mus cas los koj los txog koj lub tsev no ces txias zias cuag li koj mus nyob rau hauv qhov tsua lawm xwb. Nyob kaj siab thiab kaj ntsab kawg nkaus na cov kwv tij na. Es kuv thiaj li muab tham li ntawd rau nej sawv daws, tso no rau nej sawv daws saib na. Ho nim no hauv kuv lub tsev no ces nyob li ntawm no yog ib lub pob ntoo kuv muab txua, ib lub pob ntoo li no mas nim no muab txua li no, txua zoo nkaus li lub tus qws pam. Nej ntsia zoo no zoo nkaus yog me tab sis no loj tas zog na, lub no plaub leeg kwv thiaj kwv laib. Tab sis thaum kuv txua ces cas tsis tawg pleb, cas tshav ntuj dhau hwv lawm ces tawg pleb ib kab no lawm. Es kuv muab tso li no rau peb sawv daws pom, es nej sawv daws kom paub tias kuv noj li cas nyob li cas, kuv vaj tse zoo li cas thiab kuv tus neeg ho yog zoo li cas no na. Kuv no yog ib tug neeg nyiam muab tej pob hauv paus ntoo coj los txua ua rooj ua tog zaum, nyiam mus yos hav zoov tua nas, nyiam mus nim no tsham zoov tsham tsuag. Mas kuv yeej yog hais tias txom nyem thiab ces qhov twg los qhov yus muab yus lub zog coj mus tsoo xwb, ces ua ces thiaj tau li no na. Tas twg thiaj tau kuv lub rooj no lauj. Ntshe yuav ua li ib hlis saum no thiab mas ib hnub ua me ntsis xwb. Ces ntshe ua ib hlis saum no mas thiaj laib los rau peb sawv daws tau zaum hauv dej na. Lub paus ntoo no khoob me me quav hauv no lawm, khoob hauv no lawm tiam sis kuv mam txiav ib rab iav tso rau sab saum no ces tsis ntshai na, txiav cov iav loj loj kom txij, txiav kom txij ntua li lub phaj no ces tso sab saud ces tsis ntshai lawm. Ces yog nws khoob li no los nws zoo nws tug thiab, nws muaj nws qhov zoo thiab. Peb hais tias yog lub hauv paus ntoo khaub hlab tab sis mas nws khoob li ntawd los nws muaj nws qhov zoo. Nyias zoo nyias tug thiab, cas pes yus nyob rau teb chaws tsis muaj ntoo lawm ces khoob los yuav tau siv na. Txawm khoob ntsis no los yus txiav ib rab iav rau saud xwb ces yuav tau siv thiab tsis ua li cas na. Ntawm no yog ib tug cag ntoo tuaj tau zoo nkauj kawg nkaus li, es kuv muab ntxuav tas ces zoo li no, lub pob ntoo no. Es muab thaij rau nej saib li no na cov kwv tij phooj ywg na.